Hinkhe phaidi chwng saiman lainai Da Lila tamo wngwi vlog channel khulukya. Da Lila ni aro kwbangma album, movie tei kwbangma program khlaina bagwi offer manwi tongo. Bini puila sinimung manma eba popular channel Kokborok short film rogo bo acting khlaijagwi tongo. Movie kaisa kaisa khlaina hinkhe kwbangma jora nangwi thango, tei tabuk kwbangma Kokborok album rogo bo chini Da Lila no nugwi mano. Kokborok album popular rok wngkha Mosideng, I Am Putap tei bini mung bai slamjak o Da Lila. Da Lila jesa jagao video khlaio, a video o kwbangma view wngwi thango lukurok bini acting hamjakma bai. Famous eba popular wngmani bagwino Da Lila ni aro kwbangma album, film, program rogo nukjago. Samung paileni bagwino chini Da Lila vlog channel khulukyakho. Ulo rogo khuda khulukno saimaya, haiphano tabukswk jora vlog channel khulukyakho. Social media, Instagram, Facebook rogo bo bini account rok khulukjak kwrwikho. Da Lila ni tabuk income bwswk? Da Lila ni income saya saya swkang je subscribe khaijak subscribe khe di tei bell notification on khe di, kwtal video upload khai khe notification mana bagwi. Khoroksa YouTuber prank call khlaima jaga swngma tongo film khlaina bagwi bwswk rang naha hinwi. Kaisa film rokni. Kaisa film rokni. Omo khaio 25,000 rok, 30,000 rok. Je sabai ei. Nangmani bisingo khaijak to. Mane kisa kom rok. Hinkhe norok saimankha na bo film rogo bwswk rang man, 25,000 bai 30,000 ni bisingo khlaio. Kokborok short film o rang bwswk man hinkhe Kokborok short film channel ni owner Dara GK ni khuktwi khwnai naidi. Omo borok Lila song rok swngo, hinkhe Jodi pasta soita video khlaikha hinkhe 12 theke 15,000 ni bisi mano maso. Music video rogo income manma hinkhe 15 theke 20,000 manwi mano kaisa kaisa video o. Bo jeswk kwbangma video khlaio, bini amswkno kwbangma income wngo. Hinkhe uansuk naidi Da Lila ni music video tabuk bwswk nokhor tong. Tei kwbangma program rokbo khlaijagwi tongo. Hinkhe bini monthly income bwswk wngna norokno uansuk naidi. Chwng kha khaio Da Lila teibo phatar hasteo sinijak thung hinwi. Norok kwtal phainairok subscribe khaidi, comment khaidi, share khaidi, tei nwng comment rok nukhe to chini bwkha onek tongthok.